Ete etu ama thaka tu etu noujon age para ahishe. Poila aha time te duijon para uthai kena ahi thakishe. Duijon para natania tu jabo napare. Hoile bi yate ahi kena massage kuri thaki kena tai tu bhal pai jaise. Aru etia tu cholibo pare. Etia olop tu hua nai. Bhal ke cholibole tu para nai, hoile bi rasta dur ase, etu para hi etu hoi kena hi tai jaise. Aro aji tu yate eni khushi pa tu massage kuri thaki kena aji yate ahishe. Aro etu tai eni ki ki bishi saman loi kena khushi laga etu dishe. Aro tai tu etia jabole hoi ase. Etu para moi tai laga etu video kuri la ase. Tai bi kotha kobo. Naojan Chungajan majote ase, ami laga ghor. Pastor korte bhal hoise. Charjon pachjon para amke dhori kena anishe. Etia to bhal. Tai logote dekha kuribole aise. Prarthana lobole aise. Aji yate tai prarthana lobo koi kena ahishe, prarthana kuri dishe, aru etia tu tai jabole ulai jaise. Tai etia tu enika tai ekla berai, bhal ke berai bole para ase. Enika he, aru enika ani prarthana lobo koi kena ahishe, ahi kena etia prarthana kuri dishe, tai tu jabole hoi ase. Etu para moi etu tai laga etu video kura ase, etu jai kena tai khushi hoise jai kena. Aro tai tu bhal hoi kena tai tu yate bera bole bi bhal. Etu para tai yate eni prarthana lobo koi kena ahishe. Aji prarthana kuri di kena he tai etia jabole ase. Etia tai khan prarthana lobo koi kena ahishe. Prarthana kuri di kena tai khan jai ase.